Bueno, munasqa hermanos, allin p'unchay kachun tukuy uyarejkunapaj kay radiomanta, kusirikunipuni sapa sapa qankunawan uj chhikallantapis Diospaj palabranta yuyaycharikunapaj, jinamanta kallpachakunapaj, manataj llawch'iyanapaj kay vidapi ñawpajman thaskinanchikpaj. Kunan parlarisunchis kay Diospaj palabranpeqa kallpachakunamanta yanaparikuspa pasaj p'unchaykunaspi yanapanakunamanta parlararqanchis, pero kunanqa kallpachakunamanta parlarisunchis. Ñoqaña viejitoña kashani, casi imaymana achaquesniyoj kani, ña yawarniy congelakapunayan, duruyapunayan, o manchay sonqoy mana sumajta llank'ashanñachu, pulmonesniy ujnin ladoqa ch'akiyarpasqa jina kashan nin, manaña uj pulmonllawanña kawsashani. Entonces tukuy chaykunapajqa manchaytapuni jampista qoykuwanku, mana enterotaqa tomashanichu, pero yawarpaj kasqa uj jampi mana yawar duruyaykunanpaj, mana ch'akirpananpaj, entonces chayqa bombeashanman jina nin chay jampisitu tiyan. Waway payqa farmacéutica doctora payqa apachimuwan ari tukuy laya jampista, jinataj prostatamanta casi operashawarqankuña, mana antes operawankuchu, pero jampisitusta qowanku chaywan waway qollawantaj chaywanqa mejorakuni, walejlla kashani. Pero pulmonesmanta mana sacota rinari lluch'arqokuymanchu, tos jap'iwan pacha. Entonces chayrayku sumajta q'epichakuni, waqaychakuni ari. Chantaqa mikhunamantaqa niwanku kay jinata: semanapi ujllatapis pescaditota mikhunayki tiyan niwanku. Chayqa sumajta kallpachan nin. Chantaqa kallasqataj sumaj kallpachakunapajqa palta. Ay, kay Bolivia suyupi kunita ma palta kanchu, Perumanta aparimushanku, sapa paltita 10 bolivianos. Ay, mana rantikunapaj jinachu kashan ari. Kay Comarapataqa palta tiempoqa tawata pisqata 5 pesos warpanku. Chantapis sandiata mikhuna nin, sandiapis sumajta kallpacharikun nin. Entonces chantaqa chay naturistas niwanchis ari qhoritasta mikhunamantapuni, q'omer qhoritasta, lechuguitasta, jinataj rebollitusta, verduritasta, chayqa yawarta ch'uyancha. Entonces ajinamanta mana usqhayta viejoyarpasunchu nitaj wañurpasunchu. Ari, a veces ni anchata q'ewakunchis ari, palisqaqa ari, palisqaqa mana hermanoy. Palta tiempopeqa paltitata mikhukuy, sandia kajtenqa sandiata rantikuy, mikhurikuy chayta sapa p'unchay, jinataj pescaditotapis mikhurikunapuni kashan. Mana ancha aychata nin, aychaqa mana usqhayta desasikuy atinchu wisanchispi, kawsayninchispi nin, asturu, chayraykuchá pescaditoqa mana imanakunchu. Bueno, imajtin chaykunasman parlashani? Hermanosniy, Diospaj palabran sut'inchawanchis, kay vidapeqa imaymana formapi supayqa lanq'uspa urmachiyta munashawanchis. Entonces chaynejta manchaytapuni Pabloqa nin kallpachakuychis Señorpi ama supaywan apaykachachikunaykichispaj kay law jaqa ladota nin. Chayta ñawirisun Efesios libropi, Efesios suqta kaj jatun t'aqaynin chunka kaj chijllayninmanta ñawpajman parlarisunchis imaynamanta noqanchis kallpachakuna kasqa Señorpi mana urmananchispaj, manataj kay supay sajra supayta atipananchispajqa sumajta kallpachakuna kasqa. Ajinata niwanchis Efesios libropi suqta kaj jatun t'aqaynin chunka kaj chijllayninpi niwanchis kay jinata munasqa hermanosniy. Kunanqa kaytawan niykichej: kallpachakuychej Señorpi jatun atiyninpitaj Diospaj qosqan maqanakuna p'achawan p'achallikuychej, kuraj supay urmachiyta munasunkichej, chaykunawan sinch'ita sayanaykichejpaj. Noqanchejqa mana runawanchu maqanakushanchej, manachayqa patapi kamachejkunaj contranpi, patapi atiyniyojkunaj contranpi, kay pachapi laqhayayta kamachejkunaj contranpi, kay patapi kaj sajra espíritu contranpi ima. Chayrayku waj qosqan maqanakuna tukuy p'achasta churakuychej, sajra p'unchaypi sinch'ita sayanaykichejpaj, mana ithirispa, chanta kay tukuyta ruwaytawan sinch'ita sayanaykichejpajpuni kankichej, chay Diospaj palabran. Bueno, ña yachankisña, hermanosniy, noqanchisqa mana maqanakushanchischu runa masinchiswan, nitaj fusilwanchu, nitaj chicotewanchu, nitaj k'aspiwanchu, nitaj warak'awanchu, icharí? Sinoqa nin espirituman jinaqa kay sajra supaytaqa atipasunchis espirituwan jinallataj Tata Diospaj atiyninwan, paypaj kallpanwan atisun supayta atipayta noqanchisqa ima ñak'ariy, ima tentación jamojtin o imapi ñak'arikojtinchis, icharí? Chaymanta nishan kay Diospaj palabranqa, chayrayku Diospa qosqan maqanakuna tukuy p'achata churakuychej, sajra p'unchaypi sinch'ita sayanaykichejpaj, mana ithirispa, chanta kay tukuy ruwasqata ruwaytawan sinch'ita sayallankichejpuni, sinch'ita sayankichej. Sumajta sayankichej kay ari ñañu wasaykichejta cheqa kajwan chumpikuychej. Imatataj chaypi yachachiy munashan? Cheqa kajwan chumpikuychej ñañu wasaykichejta nin. Arí, mana pantalón urmaykunanpajqa sumajtapuni chumpirikunchej, icharí? P'enqaypichá rikhurisunman ari pantalón urmaypajtenqa, icharí? Chaynejta cinturontaqa sumajtapuni mat'irikunchis. Unayqa chumpisituwan karqa, chay chumpeqa ashkha muyuykunata muyuykurej kanchis. Mana ni jayk'aj chayqa urmajchu ari chumpisitoqa. Pero kunan manaña costumbrechu, mana chay chumpita chumpikushanchisñachu. Pero imatataj nin chaywan imatataj nishan? Ñañu wasaykichis mana p'akikunanpaj, mana sientinanpaj sumajta mat'ikuychis. Nin chaypeqa cheqanta imatapis ruway, mana ni may ladomanta supayqa atenqachu chupanta sat'iykuyta kawsayniykipi. Cheqanta purikuy, cheqanta parlakuy, cheqanta ruway imatapis, imapipis cheqantapuni. Chaywanqa mana k'umpuykonqachu ñañu wasayki, mana moqolla wiñaykonqachu ari, nitaj iskayman taparakuspachu purinki, sinoqa maychus cheqanta puririnki. A veces nin jina abuelitosta rikuni k'umpusqatasta, mana chayta juchachaymanchu, ichapis mana allintachu alimentakorqa, o icha imapi o imarayku as k'umpulitos wakenqa purikunku. Mana chaykunata noqa criticaymanchu, pero nishan kaypeqa cheqanta purikunanchispaj, cheqanta ama imatapis pantarpanallachu, ama imatapis sonserata unaqa ruwarpanallachu kashan ari, chayta nishan. Chantaqa nishallantaj aswan qhepanejta 15 chijllayninpi nishan Dioswan allin yachay allin yachay evangeliota willanapaj wakichisqa kayta. Imataj chayqa nin? Sichus qan evangeliota willankipuni tukuyman, invitarinki, Diospaj palabranta rak'irinki, evangelizanki ujkunata chayqa, tukuy rejsisonqanku creyente kasqaykita, tukuy uyariyta munasonqanku Diospaj palabranta qan willasqaykita. Mana qan pakashankichu, mana p'enqakushankichu, mana ch'inlla kashankichu, sinoqa Diospaj palabranmanta willarishanki, parlarishanki, tukuy rejsisonqanku creyente. Ñoqata cuartelpi kashajteyqa hermano, hermano nisqa pariwaj kanku. Imaraykuchus noqaqa alabanzasta takirej kani Señormanta, manchay parlapayaj kani soldaditosman. Noqa recién convertido kashani, chay tiempospeqa manaraj sumaj chinch'isasqarajchu, pero tukuy rejsiwarqankuña, arí, hasta comandantes chay yachachejkuna imaqa, hermano, hermano nispa noqataqa sapa rato nisawan. Ujkutaqa, a ver kay hermanos imatachus ruwanqanku, takichunku, takichunku, ima takiyllatapis. Uj hermano Bernardo Uriona nisqa aswan noqamantaqa aswan yachaysapa karqa. Chaytaqa chaywan iskayniyku sayariyku ari ya nispaqa takiriy qallariyku cuán gloriosa será la mañana nispa ari. Chay fiestankuta q'ala chiriyarpachiyku ari. Chantá comandanteqa nin, Pasiakamuychis, qankuna pierdeykuchiwasqayku fiestaykuta nispa kacharikuwayku iskayniykuta, porque rejsiwarqayku creyente kasqaykuta, noqaykutaj iskayniyku cultoman ririkapuyku ari, Franco qolpariwayku. Ajina risqanqa mana p'enqakusqanchejrayku Tata Diosqa bendeciwasunpuni, arí, yanapawasunpuni. Tukuy rejsiwanchis chayqa, uj kuti jinataj Aikili ladopi karqa jatun tantakuy Chuquisacapi. Aikili chaynejpeqa bloqueo karqa, q'ala bloqueaykusqanku ashkha runaqa, noqataj autowan, uj azul autowan Alfalimanta ashkhata apasharqani hermanosta. K'ita autopeqa jatun tantakuyman, noqapis predicador karqani chay jatun tantakuy Chuquisacapi karqa unayqa. Chantaqa jina kashajtiykoqa ujllata trompeta jina rikhurinku chaypi, Pastor coronel, pastor coronel, hermano payqa, hermano payqa, nispachá ninku. Ujkuna ujkunata chay rato picharparinku, pasarpariyku noqaykoqa. Ujkuna pasay munashanku wisq'aykapullankutaj. Rejsisqa creyente kanki chayqa, imayna formapipis Tata Diospa bendicisonqapuni, hermanoy. Ajinachá arí. Jaqayqa hermano mana suwakunmanchu. Jaqayqa hermano mana maqanakunmanchu. Mana jina kanmanchu. Ajinata runaqa walejta wakenqa parlarinku. Entonces chayta apóstol Pabloqa nishan, amapuni p'enqakuychischu evangelista kasqaykichismanta, amapuni ch'inkaychischu, parlaychis ujkunaman evangeliotaqa apaykachaychis, chakiykichispi jina nishan. Entonces chaykunas yanapawasun kallpachakunapaj, hermanosniy, manataj llawch'iyananchispaj ari. Tukuy sonqo creenkichej, imaraykuchus chay creesqaykichejqa uj jark'akuna escudo jina kuraj supaypa tukuynin lawrashaj flechasta jina kachamuwanchej. Imataj chay escudo jina? Ñapeqa castellanopeqa nishan uj pechera chaleco jina kasqa, broncemantacha fierromantachus imachus broncecha karqa, chalecota jina churakoj kanku. Lanzawan t'ojsejtinkoqa mayaykunchu ari, mayaykunchu. Entonces mana imanakunkuchu, ajina aguantaj kanku chay soldados romanos o sino maqanakupi, peleapi chalecota churakoj kanku, chaytaqa churakoj kanku. Chaymanta kallarqataj uj escudo jina nej kanku, jatun plato jina, jatun. Chaywan jark'akusqanku paykunaqa. Chantaqa Diospaj palabrantaj lanza jina kasqa, chaywan ujnin makiwanqa escudota apaykacharishanku mana cuerponkuman yaykunanpaj ima chay jark'ashan chaytaqa. Pero ujnin makiwanqa lanzawan jina atacashallantaj supaytaqa ari, atacashallantaj. Entonces ajinatacha p'achallikoj kanku, vistikoj kanku chay tiempopi maqanakunankupaj ari chay tiempospi. Icharí soldadoqa umanpeqa fierromanta jinachá karqa yelmo nisqa sutiyoj, chaymantaqa sumajtataj chakisninkuta mat'iraj kanku correawan jina watasqa mana lluch'unanpaj, mana urmananpaj, mana llusk'ananpaj, mana zapato urmarparinanpaj. Entonces chaytaqa nin evangeliotaqa apaykachana kashan, rina kashan tukuy ladoman mana sayk'uspa. Mana manchachikuspa ni ima, icharí? Entonces, Diosqa nishan kaypeqa, kallpachakuychis, ama llawch'iyaychischu. Imaynatachari kay cuerpitunchistaqa mikhuchinchispuni almuercituta, cenitata, desayunituta, mana llawch'iyananchispaj, llank'anapajpis o kawsakunapajpis sumajtapuni kay cuerpotaqa estimakunchis, icharí? Chirejtenqa tapaykurinchis, yarqajtin mikhuchinchis, calor ruwajtenqa orqharikunchis chumpastapis, en fin, pero kay cuerpitunchista cuidananchis kashan. Jinallatataj almanchista cuidana kashan, cheqanta purikuna kashan, cheqanta ruwana kashan tukuy imapi, trabajoykipi, wasiykipi, iglesiapi, llank'ayniykipi, tukuy ima cheqanta ruwajtiykeqa Dios bendecisonqa. Arí, noqa unayta 12 watata Comibolpi llank'arerqani. Creyente kasqayrayku usqhay usqhayta sumaj cargosman churaykuwanku. Hasta cajero karqani noqaqa, cajero. Mana kayqa suwakonqachu, creyente kayqa nispa. Chantapis cajaman pasashan ashkha runaqa tukuy ima aparakushanku, rantirakushanku, anotanay kashan, maychus cabalta anotanay tiyan. Cheqanta mana ni pita engañaspa, ni rantikojta, nitaj patrontapis, nitaj empresatapis suwanaychu tiyan, ni engañanaychu tiyan, nitaj empleadostapis engañanaychu tiyan. Entonces, ajina cheqanta ruwakojtinchisqa runaqa qhawashan chaytaqa chanta munakuwanchis. Usqhay usqhayllata noqaman cargostaqa qowanku Comibolpi llank'akushajtayqa. Primerostaqa yaykorqani peoncito hina, pala y pico, ari, mana qolqesitoy kajchu, aunque pastor Catavipi siglo XXpi karqani, pero mana karqachu qolqe. Iglesiapi entonces Comibolpi llank'arqani jinamanta, pero cheqan vidanchis kajtin, cheqan kawsayninchis kajtenqa, Tata Diosqa bendecirpallawanchis, arí, uj lawmanta, uj lawmanta qolqeqa yaykumushallan, Tata Dios jaywashawanchis. Chay tiempopi ñoqaqa locutor ima karqani Radio Pío XIIpi, Comibolpitaj llank'arikushani, y jinataj iglesiastapis oqharishallanitaj chay ashkha iglesiasta chay qayllaspi oqharerqani chay siglo XX Llallagua chaykunaspi, chay iglesitaspi ujta oqharerqani kikin Catavipi, ujtataj Llallawapi, ajina hermanosniy. Pero Diosqa bendiciwanchispuni, cheqanta purikuna kashan. Chantaqa imatataj nin espadawan hina, imataj kasqa espadaqa fierromanta, aceromanta jatun cuchillo hina karqa, chayta manejaj kanku chay soldados. Noqanchisqa hermanosniy sumajtapuni wakichikunanchis kashan Diospaj palabranpi. Arí, pipis parlariwasun ña yachashanchisña ima versiculotachus, imatachus leenanchista, ñawirinanchista, manchaytapuni wakichikuna kashan Diospaj palabranwanqa. Mana atipachikunapaj, manataj ujkunapis burlar ruwakuy munaspa, a veces pantachiy munawanchis, pero Diospaj palabranwan contestakuna kashan, imaynatachá Señorninchis Jesucristo supayta atiparqa, supayta ch'inyacherqa Diospaj palabranwan, icharí atipan. Noqanchispis pay hina atinchis atipayta, porque pay kallpata qowasun hinamanta. Ama qhella kaychu munasqa hermanosniy, yachakuy imatataj Diospaj palabran Señor Jesucristomanta parlan, imatataj parlan Espíritu Santomanta, imata parlan salvacionmanta, imata parlan sinch'ita sayanamanta. En fin, wakichikunapajqa ashkha kashan Bibliapeqa. Ñawirikuy, leerikuy tuta p'unchay, chaywanqa sinch'ita sumaj alimentasqa, sumaj mikhusqa hinaqa mana llawch'iyankichu ari. Mana mikhunki chayqa wayrapis apasonqa pacha ari, kunan agostopeqa wayra kanqa, wayra apasonqa pacha. Imita ujkuna mana creyentesqa pantarpachillasonqanku, pantarpachillasonqanku, pero sinch'ita sayajtiykeqa mana kina kina sanqayki, akina hina sinch'i sayanki, mana kina kinaqa ujta ch'akiykun chayqa ni hachapis mayaykunchu, tar nirilla ichari. Tata Dios munan sumaq kina kinas kananchista, sinch'ita sayananchista, Diospaj palabranmanta sumajta yachakunanchismanta. Hermanosniy, kallpachakuna ari. Antiguo Testamentopi ashkha salmoskuna kashan leykunapaj, proverbios kashan. Mosoj Testamentopi tawantin libro, Mateo, Marcos, Lucas, Juan, chaypi chanta cartas, epístolas, chay maykunaspichá matrimonioman parlan, wawasta uywanamanta, imaynata comportakunamanta, en fin, Bibliapeqa tukuy ima yachachiykunas karishan ari, mana llawch'iyananchispaj chaymanta parlarikuna kashan, icharí? Jinataj amapuni qonqanachu willariyta ujkunaman Diospaj palabranmanta. Y kay último palabra kayqa kashan, Pablo nishallantaj, amapuni llawch'iyaychischu oracionmanta. A veces runaqa contra hatariwanchis, imaymanata criticawanchis, imaymanata parlanku, munaspa asirikuyta, munaspa burlarwakuyta imapis, pero oracionmantaqa ma atinkumanchu. Ari, oraciontaqa sapaykipi, wasiykipi, maypipis orakushanki, mana ni pi contra hatarenqachu. Atinki orakuyta, kallpachakuyta, Señorpeqa mana ni pi contra kanqachu. Chari, mashka familiaspi, mana creyente familiasman noqa visitarini. Chaypi nini munayman oracionta ruwayta familiaykichispaj, hogarniychis, vaya pastor, vaya hermano, niwanku pacha. Paykunaqa munashankupuni oracionta ruwananchistaqa, mana contra hatarinkuchu ni pipis. Tal vez wakin karinkumantaj chay asikuqkuna, porque noqa recién creyente kashaqtiy, orakuy qallarejtiykamaqa uj primoy karqa, chayqa voz altapi sinch'ita rezaykuy qallarej ari, burlarwakunanrayku noqamanta. Entonces mana paypaj uyarisqallantaña orakukani sapitaypi, porque pay atrasay munawaj, burlarwakuy munawaj noqamanta. Pero hermanos mi, Diospa palabran niwanchis. Atinkuman tukuy imata contrata hatariyta, pero oracionta ma atinqankuchu. Orakunanchis tiyan, mañakunanchis tiyan Dios tatamanta. Chaymanta Bibliata sumaqta leerikunanchis tiyan. Chantaqa cheqan kawsayninchis, tukuy ima ruwasqanchispi, llank'asqanchispi, rantisqanchispi, mashkha kutita noqata kurajta cambioq haywaykuwanku. Noqa yuparquni, chantaqa kayqa kuraj kashan nispa haywapuni. Entonces, waliq pacha. A veces ninqa niwanku, creyentechu kanki? Nispa niwanku, ari, mana noqaqa suwakuymanchu, nitaq engañankimanchu, kurajta haywawaqtiykipis kutichipusayki nispa nini. Cheqan kawsayninchis a veces nanqa parlan evangeliomanta ukunaman. Ari, creyente chay hermanoqa, ari, hina, akay hina. Ajinata runaqa parlarinku ari. Noqanchis hermanos ni amapuni llawch'iyanachu ni trabajopi, ni vecinoswan, ni runamasisninchiswan, ni piwan amapuni saqrata qhawachinachu Señorninchista, ama p'enqaypi rikhurichinachu, sinoqa manchis cheqanta. Chayrayku kaypi Diospaj palabranpiqa nishan, ima ratullapis supayqa urmachiyta munawasun nin. A veces nin ocupanqa familiasninchista, a veces nin wawasninchista, a veces nin warminchista, qosaykichista, en fin, iman sonceramanta ch'ajwa hatarin, a veces ninqa mana sumaq llakiypaqchu kashanpis, pero ch'ajwaman hatarichishanchis. Reparakuna kashan chaytaqa, amapuni urmanachu kashan. Kay supayqa lank'uyta munan noqanchistaqa, urmachiyta munan ari, ajinata chari kay Diospaj palabranqa sutincha rishan Pabloqa kallpachayta munaspa hermanosta, mat'ikuytis zapatusniykichista, uk'utasniykichista sumaq watakuychis mana llusk'anaykichispaj nishan. Ñañu wasaykichistapis sumaq mat'iyukuychis ama llawch'iyanaykichispaj. Diospaj palabranwan sumaqta hark'akuychis, espadawan hina, chantaqa imaymana hucha hamunayaqtinqa qankuna sumaq kallpachasqa ma urmankichischu nin. Kunanqa kaytawan niykichej nishan ari, kallpachakuychej Señorpi, hatun atiyninpitaq Diospaj qosqan maqanakuna p'achawan p'achallikuychej, kuraj supay urmachiyta munasuqtinchej Munasqakutenqa chaykunawan sinch'ita sayanaykichejpaj nin. Entonces, gracias Señor, noqanchispajqa tiyan armas, armas espirituales, Diospaj palabran ñawirikunapaj, oración tiyallanta, jinataj creeyninchis, Señorpi creesqanchis tukuy sonqo payman creenchis, achayqa kallpa jinallataj kashan. Chantapis son cheqanta tukuy imata ruwashanchis, mana pantashanchischu, chaypachaqa mana facilta urmasunchu munasqa hermanosniy. Jinaqa kallpachakullasunpuni chay yuyaywan kay p'unchaypeqa nishanchis, kallpachakuna kashan mana unqunanchispaj sumajta alunintakuna kashan, jinataj kallpachakuna Señorpi, Diospaj palabranpi, almanchis sinch'ita sayananpaj, manataj pampaleananpaj, manataj urmaykachananchispaj. Dios bendicichun munasqa hermanosniy kay p'unchaypi, jinataj yachallankichisña noqawanqa qhepan domingo kama kachun munasqa hermanos.